Dilolostro YouTube channel. La hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi rero. Beef eka Gaza i xipayisisi lexi nandzikisaka game ya vunanga bya Xitsonga. Kahle handle ka beef ni nga vula leswaku swilo swi nga ka swi nga tsakisi. Hlavu the Gupta lowa muchayi eka vunanga bya Benny Mayengani the president u fika a yevula team post hi ku tsala ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a vula leswaku se va teki mthelo naswona vafana lavaya va karhi va phuphuruka se voluwi hi marito lama u kombisa ku vula leswaku yena na Benny Mayengani the president va teki ntlangu n'wendzamhala leyiwani. Hi ta tsundzuka loko ti-album ta vakulukumba lavambirhi ya Mr Post na ya Benny Mayengani ti nga se huma. Team post ay karhi yi kombisa leswaku n'wendzamhala leyiwani va ya teka ntlangu. Kambe loko se ti-album ta va ti humile loko hi languta tinhlayo swi tikomba nga ku Benny Mayengani the president ve le ku fambeni emahlweni. Na loko hi kamba ka swiyenge swa mabulu vunanga bya Benny Mayengani the president laha Afrika-Dzonga eka ti-trends byi le ka xiyimo xa vunhungu. Se mi ta swi vona leswaku Benny Mayengani the president ve le ku fambeni emahlweni. Tanihi tolovelo loko va kala va humesa album vunanga bya vona byi tshama byi karhi byi famba emahlweni eka tinqambi ta ka Gaza. Na loko va ha ku humesa album leyi nga thiwa leswaku Jesu a va famba eka xiyimo xa 1 eka risimu leri nga thiwa leswaku Jesu eka ti-iTunes ta laha Afrika-Dzonga. Kasi eka ti-trends ta misava hinkwayo a va ri eka xiyimo xa 6. Se mi ta swi vona leswaku Benny Mayengani the president va tshama va fambi emahlweni kumbe va tshama va ri emahlweni loko hi va pimanyisa na tinqambi ta ka Gaza. Se hikokwalaho ka sweswo hi nga vula leswaku Benny Mayengani the president ni le ka nkarhi wa sweswi ve le ku fambeni emahlweni. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Seketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini.